Je récapitule le chapitre précédent. Premièrement, Brigitte adolescente était naturellement nettement plus jolie que Marilyn. Deuxièmement, Marilyn a fait de la chirurgie esthétique, le nez, le menton et l'épilation par électrolyse de la ligne de ses cheveux en haut du front, pour s'embellir et maximiser ses chances de devenir célèbre. Brigitte n'a pas fait de chirurgie. Troisièmement, Marilyn avait besoin d'être très maquillée pour être au maximum de sa séduction, alors que Brigitte ne portait généralement que du maquillage aux yeux. Pour ne pas être reconnue dans la rue, Marilyn sortait sans maquillage et elle était ainsi méconnaissable. Pour ne pas être reconnue dans la rue, Brigitte sortait avec une perruque ou un foulard recouvrant ses cheveux et des lunettes de soleil. Donc elle devait cacher son regard et ses cheveux pour être méconnaissable, car sans maquillage, elle était complètement reconnaissable. Toute la différence est là. Quatrièmement, le corps de Brigitte était un peu plus beau que celui de Marilyn, car elle avait un corps de danseuse classique. Et la beauté du corps de Brigitte est restée parfaitement constante au fil des années, contrairement aux fluctuations de poids de Marilyn. Cinquièmement, les traits de Brigitte étaient systématiquement fins et bien dessinés, alors que ceux de Marilyn étaient étonnamment irréguliers, parfois très fins, parfois non. Sixièmement, le style de beauté de Brigitte ne s'est jamais démodé. On pourrait croiser son clone dans la rue en 2026. À l'inverse, le style de beauté de Marilyn n'existe plus que dans des concours de sosie ou des soirées sur le thème des années 50. Résultat de ma petite enquête, Brigitte était plus belle que Marilyn. Je suis assez surprise du résultat de ma recherche, car je ne pensais pas qu'il serait si flagrant. Quelques précisions. Premièrement, j'ai bien sûr pris en compte le fait que l'on ne connaîtra jamais le style qu'aurait eu Marilyn au-delà d'août 62, mais force est de constater que Brigitte faisait parfois déjà moderne dans les années 50, bien plus que Marilyn. Deuxièmement, Marilyn n'avait que 34 ans quand les années 60 ont commencé, et elle n'a pas amorcé ce changement de décennie de façon moderne. Troisièmement, vers ses 34 ans, Marilyn a beaucoup maigri, son visage a également maigri, et ses cheveux étaient bien trop gonflés et presque blancs, tellement ils étaient blond platine. Il semblerait d'ailleurs qu'il s'agissait d'une perruque. Or, vers ses 34 ans, Brigitte était comme ceci. Quatrièmement, une grosse différence entre leurs styles respectifs est que Marilyn se conformait en tout point, du moins pour son image publique, au formatage voulu par son studio et par son époque, aux États-Unis, et ça s'est malheureusement démodé. À l'inverse, Brigitte était bien plus libre de faire ce qu'elle voulait, en partie en raison de sa personnalité, mais aussi parce qu'elle ne faisait pas carrière à Hollywood, et ses looks ont généralement très bien vieilli. Ici, elle va à une soirée de gala avec les cheveux longs, ce qui était très audacieux. Ici, un moment que l'on n'imagine pas dans la vie de Marilyn. Ici, Brigitte telle que l'on ne verra jamais Marilyn. Quand on voit la modernité de ce sublime cliché intemporel à New York, qui aurait pu être pris par Peter Lindbergh dans les années 90, on ne peut que regretter que Marilyn n'ait pas su s'affranchir plus souvent des codes de son époque. Je suppose que ce qui a élevé Marilyn au rang de plus belle femme du monde pour de nombreuses personnes, c'est l'addition de plusieurs choses. Sa luminosité exceptionnelle, qui a frappé les photographes et les caméramens qui ont travaillé avec elle, la sophistication de son maquillage et de son allure, ses boucles blond platine qui en faisaient une femme enfant à la fois angélique et sexy, son perpétuel sourire, sa féminité exacerbée, ses courbes, ses grands yeux bleus, la structure de son visage qui était très photogénique, sa nature enfantine très touchante et son don exceptionnel pour poser. On voit ses caractéristiques sur cette photo en comparaison avec la jeune femme à ses côtés. Un visage un peu long, Marilyn n'avait pas un petit visage comme Brigitte, ses yeux écartés et surchargés de faux cils, son immense sourire et sa coiffure ultra travaillée et très glamour. Illustrons la victoire de notre championne française
avec des extraits du merveilleux patrimoine français qu'est la valse musette et Tino Rossi.
soir, tendrement je viens chanter sous ta fenêtre. Chaque soir, ma señorita, je chante sans te voir. Si, ce n'est qu'une sérénade. Si, sérénade sans espoir. Il fait noir dans la nuit, je voudrais tant te voir apparaître, mais hélas, sur la route et dans ta maison, il fait noir. Si, nul n'entend ma sérénade. Si, sérénade sans espoir. J'ai beau prendre un accent caressant et ma voix la plus tendre, mais le vent et la nuit qui s'enfuient sont les seuls à m'entendre. Si, ce n'est qu'une sérénade. Si, sérénade sans espoir. Sérénade sans espoir. Sérénade sans espoir. Dans la nuit, un violon joue presque en sourdine. Pour nous seuls, sa mélodie tendre et câline. Elle nous dit l'espoir d'aimer, la joie de vivre. Tous les deux sous le ciel clair, écoutons-la. Doucement, elle nous prend et nous enivre. Viens ce soir la murmurer entre mes bras. Chante, chante pour moi. Dans cette nuit de rêve, blotti tout près de toi, la douceur de ta voix vient bercer mon émoi. Chante, chante pour moi. Quand ta chanson s'élève, tout paraît à mes yeux plus beau, plus merveilleux dans cette nuit de rêve. Tu partis et depuis lors partout je traîne le fardeau de mon chagrin et de mes peines. Malgré tout, il faut toujours que je revienne retrouver les souvenirs des jours enfuis. Mais ce soir, comme un parfum des joies anciennes, un violon rejoue ce terre qui me poursuit. Chante, chante pour moi. Dans cette nuit de rêve, la douceur d'une voix vient bercer mon émoi, calmer mon désarroi. Chante, chante pour moi. Pendant ces heures brèves, lentement dans mon cœur
refleurit le bonheur dans cette nuit de rêve. Chante, chante pour moi pendant ces heures brèves. Lentement dans mon cœur refleurit le bonheur dans cette nuit de rêve. J'attendrai toujours ton retour. J'attendrai car l'oiseau qui s'enfuit vient chercher l'oubli dans son nid. Le temps passe et court en battant tristement dans mon cœur plus lourd. Et pourtant j'attendrai ton retour. Les fleurs pâlissent, le feu s'éteint, l'ombre se glisse dans le jardin. L'horloge tisse des sons très las, je crois entendre ton pas. Le vent m'apporte des bruits lointains, guettant ma porte, j'écoute en vain, hélas plus rien ne vient. J'attendrai nuit, j'attendrai toujours ton retour. J'attendrai car l'oiseau qui s'enfuit vient chercher l'oubli dans son nid. Le temps passe et court en battant tristement dans mon cœur plus lourd. Et pourtant j'attendrai ton